Mga kabrigada, mini Amazon River, din naman na Samar Baday. Potential daw ng tourist spot. Di na naman may Tarangnan Samar. Tara mga kabrigada, para ito na aton delightful Philippines. Adi Brigada Jam Costa. So di kita Brigada Jam, ibrigada mo. Kung namimiling kamuhin potential destination nga maikukumpara ha Amazon rainforest sa South Brazil, ayaw na kabupagpahirayo tungod may na din ha Eastern Visayas. Amo ini, ang mini Amazon River nga situated sa municipality of Tarangnan, Samar. Kilalaan spot ha iya resemblance nga to Amazon River tungod may dagihapon ini lush surroundings nga potential for ecotourism. Ang pinagkaibala, mas gutiy ang sakop ng river ha lugar. Diri opisyal ang ngaran nga mini Amazon. Gingamit laan ngaran agudig highlight and natural beauty and area nga kaya maka-attractin mga turista nga karuyag in nature and adventure. Agud makalibot sa river, pwede ka mag-inquire sa mga locals agud may daw mag-tour o magdaraha iyo sa mini Amazon River. Kinahanglan na magbayad hinte pa mga magtutour kundiin ka urugan mga mangirisda. Ha paglibot sa river, makikit-anan mga fish pen hin mga isda ngan tahong. Ngan kun swertihon, masisipatan gihapon niyo ang mga crab harani mangrove areas. May da naguumahabukid pero pangisdaan ka urugan trabaho han mga residente sa lugar. Pwede gihapon ka mo makapalitin mga presko nga isda nga shells, sugadan sarad, tahong ngan kabibe nga harvest la mismo ha lugar. Abundant kasi hinduro dilain nga lamang dagat ang lugar, pamatuod nga diri ini polluted area. Ginre-respeto kasi han mga residente na era lugar nga nagahatag erhin source of food ngan income. Saring pa, protect nature and nature will protect you also. The best time para bumisita sa lugar is during summer season o mapasuan panahon para makitanan kabugusan nga kaanyag han mini Amazon River. Para delightful Philippines in the heart of changing lives ini, hi Brigada Jam Cuesta and Brigada Tacloban, the Music and News Authority. That program is brought to you by Yummyvit ES3 Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak and stunting now.